Ағбандағы «Торғай холған» сады алызығлар полғаннаң пеер 8 чыл тоғын салды. Адын алыстырбаан, пӧгіннерінде халых салған. Пеер чӧрчеткен олғаннарны, оларның саны 300 азыра, хакас тіліне, культуразына ӱгредерге кӱстенче. Тирең піліс пирілче пӱӱн 12 группаның ӱзінде. Оларның тоғынарға хакас тілліг кізілерні хығырчалар. Пу ӱгредіг чылында школа алнындағы группада тоғынарға Диана Топоева килген. Пӱӱнгі урокта 6-7 частығ оолах-хызыҷахтар чир-тамаан хакас тілінең орта адап пирерге кӱстенгеннер. Пу группада хакас олған санығлығ, кӧбізі пасха чоннар палалары. Андағ 72 пала хакас тілін ӱгренче. Оларны пастыра амды іҷе-пабалары хай пірсі сӧстерні пілгілепчелер. Ортын группадағы палаҷахтар пӱӱн хакас хоостарны уғаа хынып сырлааннар. Пу оңдай ідӧк тілге ӱгредерге полысча. Мында ӱгредіг ікінҷі чылы апарылча, чидіглер пар. Іҷе-паба, изеннер, анымҷох, ну, и ас-тамахтар ам пілчелер, піс ікінҷі неделя ӱгренчебіс. Аннаңар пастағы чыл, что ас-тамахтар ӱгренчебіс. Олған садының позының улуғ нимес музейі пар, аның ӱлӱ 9 квадратный метр. Мында хакас, орыс чонның кибірліг чуртазынаң, тудынҷаң, хабынҷаң ниме-нооларынаң танысып аларға чарир. Ол іҷе-пабалар полызиинаң тӧстелген. Олған садында хынығ ползын тіп, воспитательлерге кӧп кӱс саларға килісче. Оларның ӧӧн пӧгіні олғаннарға постың хынызын, пілізін читірерге. Группада піс же кӱндізі мында, олар чуртапчалар. Ипсер только нанчалар. Узиға кӧмес іҷе-пабаның анда чоохтазып аларға, мультик кӧріп аларға, вот, оларның чуртас ибдегі. А палаларның кӧбізі мында чуртапчалар олар, садикта. Если группада ынағ, олар, конечно, ынағ, ылғабин чӧрчелер, прямо чӱгӱрчелер, пірее палалар чӱгӱрчелер, прямо садсар. Ағбандағы олған садтарында прай 1061 воспитатель тоғынча, оларның 28 проценті 1 чылдаң 5 чылға читіре тоғын салған.